Патшалӑх вӑйӗ – пӗрлӗхре. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем халӑхпа тата влаҫпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемесен нимӗнле программа та, тӗллев те пулӑшас ҫук. Чӑваш Енре ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вырӑнти пуҫлӑхсем халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас, хӑтлӑрах тӑвас тесе тӗрлӗ йышӑну тӑваҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗртеҫҫӗ. Паян вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗ хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне тупнӑ теме пулать. Унӑн пӗлтерӗшне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тӗллевпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫак тытӑмра тӑрӑшакансен професси уявне кашни ҫулах ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллӑ тума йышӑннӑ. Ҫав кун патшалӑх, регионсен тата муниципалитет влаҫ органӗсене уяв мероприятийӗсем ирттерме сӗннӗ. Ял-хула тӑрӑхӗсен тата район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем ӑна кӑҫалхипе иккӗмӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре иртнӗ мероприятире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев обществӑри тӑнӑҫлӑх, аталану муниципалитет ертӳҫисенчен нумай килнине палӑртрӗ. Эсир ҫынсен прависемпе ирӗклӗхне тӳрре кӑларас ӗҫре обществӑра йӗркене сыхласа хӑварассинче те пысӑк витӗм кӳретӗр. Уяв историйӗ тарӑн. Вӑл 1785-мӗш ҫулпа ҫыхӑннӑ. Ҫав ҫулхи ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче иккӗмӗш Кӗтерне патша Раҫҫей империйӗн хулисен прависене палӑртакан тата вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатакан грамотӑна алӑ пуснӑ. Вӑл манифестран, вунултӑ пайран тата 178 статьяран тӑнӑ. Каярахпа иккӗмӗш Александр патша земство тата хула реформине ирттернӗ. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлне аталантарма пулӑшнӑ. Унтанпа чылай улшӑну пулса иртнӗ. Ҫӗршывӑн 1993-мӗш ҫулта йышӑннӑ Конституцийӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хӑй тӗллӗнлӗхне палӑртнӑ. Тепӗр вунӑ ҫултан Раҫҫей Федерацийӗнчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑха йӗркелессин пӗтӗмӗшле принципӗсем ҫинчен саккун хута кайнӑ. Вӑл муниципалитетсен право никӗсне ҫирӗплетнӗ. Сакӑр ҫул каялла Чӑваш Енре муниципалитет йӗркеленӗвӗсен канашӗ хута кайнӑ. Унта 300 ытла хӑйтытӑмлӑх органӗ кӗнӗ. 21 район, пилӗк хула округӗ тата 291 ял тӑрӑхӗ. Канаш вырӑнти хӑйтытӑмлӑха аталанма, ӗҫ-хӗле тӗрӗс йӗркелеме, йӑнӑшсенчен хӑтӑлма пулӑшать. Пӗлтӗр муниципалитет канашӗн съездӗнче Канаш правленине, пилӗк палатӑн канашне, ревизи комиссине ҫӗнӗрен суйланӑ. Правлени ертӳҫин тилхепине Шупашкар пуҫлӑхне Леонид Черкесова шанса панӑ. Совет муниципальное образование 2006 ҫулта йӗркеленнӗ. Вӑл 317 муниципал, муниципалсене пӗрлештерсе тӑрать. Пирӗн совет исполнительной дирекцине Николай Андреевич ертсе пырать. Эпир ҫак ял поселенисемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Республикӑра хальхи вӑхӑтра сакӑр ҫӗре яхӑн территорири хӑйтытӑмлӑх организацийӗ. Унсӑр пуҫне ял старостисен институчӗ вӑй илнӗ. Ку влаҫпа обществӑна тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Вырӑнти ӗҫлекен ӗҫлекенсен вӗсен ӗҫӗсем питӗ яваплӑ, питӗ пысӑк ӗҫ темелле. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем халӑхпа яланах тӗл пулса ӗҫлемелле. Вӗсем яланах халӑхпа юнашар. Вот ҫавӑнпа вӗсен, конечно, питӗ пысӑк тӗллевсем, питӗ пысӑк яваплӑх. Кашни муниципалитет йӗркеленӗвӗ хӑйне евӗр пӗчӗк патшалӑх. Унӑн хӑйӗн территорийӗ, халӑхӗ, влаҫ органӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте урамсенче строительство материалӗ, вутӑ-шанкӑ, ҫӳп-ҫап сапаланса выртать. Ку, паллах, ял илемне пӑсать, иртсе ҫӳремелли вырӑнсене ансӑрлатать. Ҫак пулӑмсемпе чылай кӗрешме тивет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсен. Штраф тӳлеттермесӗр те май ҫук. Кун хыҫҫӑн нумайӑшӗ хӑй тӗрӗс мар ҫул ҫине тӑнине ӑнланать, йӑнӑша тӳрлетме тӑрӑшать. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вырӑнти влаҫа депутатсемпе ял старостисем те пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн 14 депутат пӗрле ял тӑрӑхӗнче шутланаҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлетпӗр. Тата унсӑр пуҫне кашни ялта старостӑсем пур. Вӗсене халӑх хӑйсем суйланӑ. Вӗсен урлӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Пӗтӗм ӗҫӗсене халӑх ыйтнине тивӗҫтерсе пӗтерейместпӗр, но тӑрӑшатпӑр, конечно. Вот основной вопрос вӑл пирӗн шывпа тивӗҫтересси, ӑшӑ парса тӑрасси, пирӗн тата нумай, мӗнле калаҫкана, нумай хваттерлӗ ҫуртсем территоринче 21 ҫуртӑн пеккисем, вӗсем тоже нумай ыйтусем кӑларса тӑратаҫҫӗ вӗсене тытса тӑрасси пирки, котельнине тытса тӑрас пулать. Канаш районӗнчи Ямаш ял тӑрӑхӗнче те кашни ҫын ыйтӑвне вӑхӑтра татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Вырӑнти влаҫӑн ытларах ҫул-йӗр ыйтӑвӗсемпе куллен тӑрӑшма тивет. Мӗншӗн тесен халӑх пурӑнакан вырӑнти ҫула тытса тӑрас ӗҫе ял тӑрӑхӗн администрацине шанса панӑ. Пӗрремӗш ыйту вӑл пирӗн ҫулсем пирки. Ҫак ял хушшинчи урамсене ремонтласси. Вӑл пӗр ыйту пысӑк ыйту ӗнтӗ. Унтан иккӗмӗш ыйту вӑл ҫак муссӑрсем питӗ нумай пирӗн ял хушшинче. Ҫавсене пухса, пӗр ҫӗре пухса, пуҫтарса илсе тухса каясси. Кӑҫал пирӗн ял бюджечӗ тӑрать 3 миллион та 800 пин тенкӗ. Шутласассӑн укҫа вӑл нихҫан та ҫитмест пуль-ха ӗнтӗ. Пирӗн тумаллисем нумай, ремонт тумаллисем анчах каларӑм ҫак ҫулсене. Вӗсем пур укҫа, ну, мӗнле калас пулать, пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн вӑл пирӗн нумайрах пӗр пек. Етӗрне районӗнче 17 ял тата пӗр хула тӑрӑхӗ. Кунта уйрӑмах ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелес енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май Етӗрнере пурӑнакансем лайӑхрах пурнӑҫ шыраса Мускава е ытти региона кайма васкамаҫҫӗ. Кунтах ҫителӗклӗ укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ. Ытларах ӑнлана пуҫларӗҫ халь. Вырӑнта выльӑх тытса усрасассӑн, тӗслӗхрен, икшер-виҫшер ӗне тытса усрасассӑн, ҫав Мускавра е ытти регионсенче ӗҫлесе илме пултарнӑ укҫана вырӑнтах илме пулать. Ял халӑхӗсене ӗҫ пурнӑҫне ҫӑмӑллатма е вӗсене ӗҫ вырӑнсем тупса парас тӗлӗшпе сахал мар ӗҫлетпӗр. Тӗслӗхрен, Тинкеш поселенинче кӑҫал ферма тума пуҫласа 200 пуҫ ӗне валли промышленный предприятисем йӗркеллӗ ӗҫле пыраканнисем нумай. Молокозавод, кирпичный завод, мясокомбинат, швейная фабрика. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен пуҫлӑхӗсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатас тӗллевпе тӗрлӗ семинарсене, канашлусене хутшӑнаҫҫӗ. Республика тулашӗнче те тӑтӑш пулаҫҫӗ. Вӗсен опычӗпе паллашаҫҫӗ. Раҫҫейри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен канашӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Генрих Васильев та час-часах тӗрлӗ тӑрӑха тухса ҫӳрет. Пӗлтӗр, сӑмахран, Суздальте иртнӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен пухӑвне хутшӑннӑ. Нумай ыйтусене, вот вырӑнта тытса хӑпартакан ыйтусене унта сӳтсе яврӗҫ. Тӗп ыйтусенчен пӗрин те вот вырӑнти тытӑмлӑх бюджетне укҫа нумайрах юлас пирки, вот ун пирки калаҫу пулчӗ. Ҫав ыйтусенчен хӑшӗ-пӗрисене те халӗ татса та парса пыраҫҫӗ. Ну, малашне те ӗнтӗ ҫак саккунсене улӑштарас пирки, ҫак хӑй тытӑмлӑхне ӗҫне лайӑхлатас пирки нумай ӗҫсем туса пымалла малла та. Вот тӗрлӗрен программӑсем йышӑнаҫҫӗ халь Раҫҫей шайӗнче, республика шайӗнче тӗрлӗрен программӑсем, социаллӑ программӑсем. Вот шывпа тивӗҫтерес пирки, медицина аталантарас пирки вот халӗ кунта калармӑр эпир фельдшерский, акушерский пункт тетпӗр, акушер, фельдшерпа акушер пункчӗсем вӗсене тӑвас пирки вот халь нумай ӗҫсем туса пыраҫҫӗ. Вот кадрсем пирки тивӗҫтерес пирки ҫавсене тоже татса парас пирки нумай ӗҫсем туса пыраҫҫӗ. Вӗрентсе укҫа хушса парас пирки. Вот, ну, тата ӗнтӗ нумай ҫул тӑвас пирки. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ҫӗршыв шайӗнче пӗрре мар палӑрнӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӑн муниципалитет йӗркеленӗвӗн чи уҫӑ пуҫлӑхӗ номинацийӗнче ҫӗнтернӗ. Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхне уйрӑммӑн палӑртмасӑр май ҫук. Вӑл тӗрлӗ конкурса час-часах хутшӑнать. Ҫапла майпа 2009 ҫулта 7 миллион ытла тенке тивӗҫнӗ. Ҫав 7 миллион ытларах эпир ҫул турӑмӑр. Ҫавӑн пекех ремонт ӗҫӗсене турӑмӑр, садик уҫрӑмӑр, ҫӗнӗ садик, вунӑ вырӑн садикӗ. Ҫавӑн пекех фельдшерский акушерский ремонт пунктне турӑмӑр. Библиотека ремонт турӑмӑр ҫав укҫасемпе усӑ курса. И ҫавӑн пекех ҫул-йӗр тунӑ пирки маршрут уҫма май килчӗ пирӗн. Пултаруллисене палӑртас, лайӑхрах ӗҫлеме хавхалантарас тӗллевпе республикӑра ҫулсерен тӗрлӗ конкурс йӗркелеҫҫӗ. Муниципалитет йӗркеленӗвӗн чи лайӑх пуҫлӑхӗ, Чӑваш Енӗн чи лайӑх ял тӑрӑхӗ, чи маттур ял старости тата ытти те. Ял кунӗ, ҫулталӑк ҫемйи уявсем ирттересси те йӑлара. Вӗсем ял ҫыннисене пӗр тӗвве пӗрлештереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Тутаркасси ял тӑрӑхӗ республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри. Ӑна 2006 ҫултанпа Алексей Елимов ертсе пырать. Хӑй тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫланӑшӑн республика Пуҫлӑхӗ ӑна уявра Хисеп грамоти пачӗ. Мана пысӑк чыс парасса эп шутламан та. Халӑх умӗнче тата ытларах ӗҫлемешкӗн ҫак мана малалла ӗҫлемешкӗн пынса парать, хавхалантарса пырать. Пирӗн поселени кирек 12 ял. Сам пысӑкки, конечно, поселок Новоатлашево. Унта 4000 ҫын яхӑн пурӑнать паянхи. Ну, ялта мӗн ытларах тӑрӑшатпӑр благоустройство тӑвассишӗн. Ялти пирӗн, конечно, поселок сам проблема ӑшӑ парасси. Ҫав вопроса татассишӗн тӑрӑшатпӑр. Ытти, ну, ҫул тӑрӑхӗ, ыттисемпе те пӗтӗмпе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртнӗ савӑнӑҫлӑ уявра муниципалитет органӗсенче тӑрӑшакан чылай ҫынна чысларӗҫ, пӗлтӗрхи ҫула пӗтӗмлетсе ҫӗнӗ тӗллевсене палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑнти влаҫа малашне те ҫитӗнӳсем тума, халӑх ырлӑхӗшӗн пысӑк яваплӑхпа, таса чунпа ӗҫлеме сунчӗ.